Hai bro sai, unsai, sadonan sai. Selamat bersobok balik ya sai. Jo kamin galau, kaba minang garah lapau ya sai. Buat nang kini yang sedang sansai yo, hamba doakan semoga Allah memberi kemudahan dan kelapangan dan keredaan buat kita ya senak ya. Baitulah senak ya, nan cerita kamin galau, kita balik ke kamin galau balik ya senak ya. Sekali lagi di sana ambo takkan bosan-bosan minta maaf di sana ya. Bako sebab itu di sana bak cek orang di sana ya, pantun lo bak seketik balik ya. Kok ado jarum nan patah, usaha diletak dalam padi di sana, elok dibuang ke pamatang. Jangan diambil pancukia duri. Kok ada katonan salah, usah dimasuk dalam hati, elok dibuang ke belakang. Jangan menjadi upek je puji. Bama ko itu di sana. Dan manusia sepupu ambo koyo, bakece orang di sana ya, manusia itu bersifat khilaf ya. Salah itulah sifat manusia. Makanya di sana kece orang pituah juga sana ya. Indak ado gadiang na indak rata di sana ya. Jadi nang gadiang tuju rata ya sana. Begitu pula manusia. Ndak ada manusia kau ndak salah di sana ya. Kalau ndak salah ndak manusia yang di sana ya. Jadi sekali lagi di sana ambo minta maaf nan sagadang-gadangnya. Ba mengko de begitu ambo selalu minta maaf karena lah sarabis sarati postingan ambo di sana. Baik itu di channel YouTube ambo yang lah mencapai 103 baleh lebih tayangannya, baik pun dari postingan-postingan ambo yang sekian lamanya baca itu di sana ya masalah kamin galau ko. Yo masih banyak awak ko alum bisa menerima cerita ko di sana. Bama ko itu masih ada sebagian dari penonton ko yang menganggap cerita ko serius bana, jadi dibawa ke dalam hati, jadinya baper di sana ya. Mungkin inyo merasa tersinggung. Sama ko di sana ambo mohon maaf ya. Dan cerita ko bukan untuk maksud menghina, menjelekkan, mencemoohkan satu pendapat, satu kelakuan, satu perangai atau satu kebiasaan di tengah masyarakat awak di sana. Indah ada muka si ambo di sana ya. Sekali dari di sana ambo mohon maaf nan sagadang-gadangnya. Pamangko debe itu di sana ya bakece ambo tadi. Banyak awak ko alum mengerti bana apa dari makasih dari galau ko yo. Galau ko di sana yo sekali lagi garah lapau yo. Dan garah lapau ko hanya cerita bambu yang di sana yo. Jadi ko elok pakailah di sana, ko indak buang yo. Kok masuknya telinga suwok keluar di telinga kida di sana, jangan dibawa ke dalam hati. So warnanya cerita lapau ko di sana, cerita bambu yang tadi di sana ya. Awak ko kini ko banyak kurang memahami apa makna dari lapau tu sana ya. Sebenarnya filosofi lapau ko sangat elok dipakai ya. Sangat dibaguna di orang zaman sesuai ya sana ya. Apalagi zaman sesuai orang Minang ko dan laki-laki khususnya sana ya. Inyo sangat paham dan memahami filosofi au ko sana ya. Dan au ko sana ya tiga nya ya. Pertama surau, yang kedua lapau, yang ketiga rantau ya sana ya. Jadi orang palapau lebih tahu nya ko sana ya. Adeh tampaknya lah mulai panjang bana prolognya masana ya. Mungkin di sana agak bosan juga. Dan ambo kecekkan itu ke itu juga ya nak ada kemajuannya. Tapi ba juga lah. Sekali lagi nan ambo ko ya tetap merasa salah di sana ya. Kalau ada kesalahan ambo mungkin kurang lama didengar, baik kata-kata ambo, cara penyampaian ambo, kalimat-kalimat nan mungkin kurang elok, maka lebih dulu di sana ya. Tak lebih je tak kurang, ambo mohon maaf ya. Mohon maaf nan sagadang-gadangnya. Baik dari dan Allah sudah mohon nan akan datang di sana ya. Sebab aku hanya sekedar cerita ya sana. Jadi kini nama sana balik awak cerita balik ke cerita kamin galau ya di sana ya. Kaba minang garah lapau ke sana. Dan cerita awak ya
masih cerita balakon tentang si Karapai masana ya. Dan si Karapai ko dia tarik mundur ceritanya sana jauh ke belakang sana ya. Jauh sabalun waktu tu masih belum banyak kendaraan di sana ya, masih jauh sebelumnya sana ya. Orang masih berdagang, pedagang ko masih mengalih jo kapal ya sana ya, belok antar pulau lah kira-kira ya. Jadi si Karapai ko di sana waktu tu, di zaman tu inyo sebagai pedagang. Nyoba tiga bakawan di sana ya, tetap nyoba tiga. Si Karapai, si Kapunduang, si Kapuyuk. Jadi orang tiga ko nyoba dagang jo kapal di sana ya, bakapalnya ya. Bakapal nyoba dagangnya dari pulau antar pulau tu sana ya. Dan digalih de orang ko di sana waktu tu yo. Galih timakau, mengalih susu, ada candu. Dan candu ko waktu tu sana alu masuk barang terlarang ni doh. Ya. Batu zaman tu negara Indonesia ko lu nado di sana ya. Zaman tu masih negara tu, daerah tu masih punya rajo-rajo, punya peraturan sorang-sorang di sana ya. Ada hukum dan undang-undang masing-masing daerah tu ya. Maka di zaman tu sana ada pepatah atau pituah yang mengatakan 5 bumi dipijak, di sinan langit dijunjung. Ya. Jadi awak tu harus mengikuti peraturan yang ada di sinan itu nak ya. Baik tu pula orang Minang tu dulunya sana yang paling mudah beradaptasi ya. 5 daerah yang mudah masuk menerima apa saja. Sebabnya lah tak faham dek orang Minang tu sana. Kalimat yang selalu dibanti-bantikan dek orang gaek-gaeknya. Masuk katakan, kok masuk ke kandang kambing, dia membebek. Kok masuk ke kandang harimau mengaum. Jangan masuk ke kandang kambing mengaum. Jangan masuk ke kandang harimau membebek. Ya. Jadi baitulah sana. Kalau nyo masuk ke kandang kambing nyo mengaum di sana, beranglah kambing ke nyo. Sangku harimau nak masuk. Baitu pula sebaliknya sana ya. Kalau nyo membebek di kandang harimau, tentu harimau masuk ikut makanan nyo. Tadi kau mangsa kesini sana. Jadi model itulah orang Minang tu dulunya sana. Orang Minang kau merantau nya sana ya. Nyo dengan mudah beradaptasi ya. Beradaptasi je lingkungan ya. Maka kemudian terdengar lah istilah masuk orang Minang tu bodohnya 3 hari. 3 harinya mungkin dijual orang sana. Kalau hari kampek inyo lah bisa lah jual orang. Itulah kalimat itulah nan acini ko nan terdengar sana ya. Jadi itu masana kita ndak memperpanjang cerita tu balik dah, kita balik ke cerita si Karapai, si Kapunduang jo si Kapuyuk lan jadi saudagar atau orang yang mengalih antar pulau tadi ya sana ya. Jadi pailah orang bertiga ko berlayar ya sana ya. Mengalihnya ya. Zaman tu bagi cek ambo tadi alun nado namu negara aku di sana ya. Ko ambo kecek bana di sana balik lo setel di sana ya. Negara Indonesia ko adonyo diresmikan baru sana ya, diresmikan namu negara Indonesia ko tahun 1945 yaitu di saat proklamasi kemerdekaan Indonesia. Sedangkan namu negara Indonesia ko malah mulai disabui di orang. Mulai disabui-sabui yaitu pada tahun 1928 di zaman Sumpah Pemuda yang ditetuskan oleh Muhammad Yamin bersama teman-temannya sana ya. Jadi nama Indonesia tu adanya mulai diperkenalkan tahun 1928 ya. Jadi dan pas Indonesia ko sana berasal dari kata Indo dan Nesia. Indo ko berarti India, Nesia ko arti pulau. Jadi Indonesia ko singkatan pulau-pulau nan ada di India ya sana ya. Itulah Indonesia. Kalau kecil orang Nusantara namanya Nusantara itu artinya nak Nusa tu pulau. Ya. Nusantara susunan pulau-pulau di sana ya, itu Nusantara. Jadi Indonesia itu artinya sebenarnya dulunya kepulauan, kumpulan kepulauan yang ada di India. Ya. Makanya orang Belanda masuk kemari dulu dan berkuasa di situ.
Manggil lah niko namun daerahnya ko India Belanda. Atau Hindia Belanda. India Belanda ko berarti orang Belanda nanado di India atau India punya Belanda. Ya kira-kira itu sana ya. Jadi mungkin dah seketik itu kupasan sejarah dan mungkin bisa mau sampaikan dalam tayangan kini sana. Tapi itu alun sabara dari sana ya, mungkin banyak lainan akan bisa menyalihkannya. Sebab berkata tadi dan Ambo bukan ahli sejarawan dan tidak perlu mengerti begitu banyak cerita dah ya. Jadi sana indak kita panjang balik dah, panjang mana mukadimah atau prolognya sana ya. Tu balik kita ke ceritanya, balik ke cerita si Kamin Galau jo si Karapai Batigo Jessica Punduang. Jadi 3K ya sana ya, balik cerita balik ke 3K tadi. Jadi 3K kolah pailah berlayar nyu berdagang di sana ya. Berdagang pakai kapal, pai ke belayar mengalih antar pulau ya. Nama kecek tadi galenya 3 macam lah sana ya. Ada nama mengalih tembakau, ada nama mengalih susu, ada nama mengalih candu ya. Dan candu tu sekali lagi zaman tu masih alum dianggap barang haram di sana ya, masih bisa dipaguna, masih diterima oleh orang ya. Masih banyak orang yang menginginkan candu tu. Jadi waktu tu lun masuk jenis maka dagangan ilegal ya sana ya, masih sah-sah saja ya. Jadi suatu hari berlayarlah orang nambah 3 ko, pentingnya jo kapalnya berlayar sana ya. Jadi dia malang dak dapat ditulak, mujuan dak dapat diraih di sana ya, gacek orang ya. Tibalah angin badai nang kadang ombak baguluang-guluang di sana ya, baguluang-guluang lah ombak. Baguluang ombak malang dek katibur di sana ya, malang dek katumbuang nama malang dek katumbuang, malang dek katumbur di sana ya. Tak baliklah kapal tadi. Tak balik kapal tadi, jatuhlah orang bertiga ko. Jatuh orang bertiga ko masuk ke dalam lawi ya sana ya. Bagalihnya sana nan galihnya yo kok timbakau ya sana ya lah basahnya sana ya. Untung dek si Karapai waktu tu sana dipaci sedang membaci susu tapaci lah susu di sana ya. Nan candu yo lapeh waktu tu sana ya. Nanti timbakau basah, susu tapaci, candu lapeh di sana. Baitulah kejadiannya waktu tu di sana ya. Di dalam ombak gadang itulah dihampihkanlah orang nambah 3 ko ke pantai di sana ya. Dihampihlannya ke 3-3-nya pantai di ombak tadi di sana ya, sampailahnya di sebuah pulau. Orang nang ke 3-3 ko, 3K ko si Karapai, si Kapunduang, si Kapuyuk terdamparlah di sebuah pulau indak batuan. Pulau dikasih pulau indak batuan tu sana nak ada penghuni di sana dah, nak ada orang dah ya. Jadi tinggal hanya bertiga di sini sana di pulau terpencil tadi. Tentu awak hidup bertiga di sana ya. Tanpa makanan, tanpa buah-buahan yang dimakannya sana, hanya buah karambi yang ada di situ di sana ya. Itulah hanya memakan sehari-harinya sana ya. Nyo imbau-imbau memanggil minta tolong di sana, ndak ada orang mendengar dah. Ndak ada terdengar bunyi ampeh. Gelombang saja nan terdengarnya sana ya. Jadi dicalik-calik kapal nan lalu pun indak ada lah. Balah carwaka jadi tapasolah menerima menunggu laki bantuan tiba. Lai duit lah orang ko bertiga di sana ya. Jadi pada suatu hari orang bertiga ko duduk di tepi lawi sambil memandang ke lawi tu sana ya, serupa biasa mencalik-calik kok ada kapal nan lalu ya. Jadi nan si Karapai ko orang ko lah sama mabuk. Papikir seorang kurang takana aja keluarga masing-masing mungkin di sana ya. Nan si Karapai ko untuk menghilang-hilang suntuknya di sana. Nyo gali-gali lah pasir nan ada di bibir pantai tadi. Digali-gali je di sana ya, digali ya. Digali je bibir pasir tu. Ndak tahu, tak tumbuk lah tangannya, jo. Botol di sana. Botol. Jo kali tadi nampaklah sebuah botol di Karapai ko sana.
Botol ko batu tuik ya, batu tuik arek ada panutuiknya ya sana ya. Di dalam botol tu ada satu nan aneh nampak dek si kerapai. Ko ganji nampak dia akulah keceknya kan dalam hati. Rasa ingin tahunya nan tinggi di sana membuat si kerapai ko membuka botol tadi. Bukanya botol tadi ya sana ya. Satu botol tutup botol terbuka malam buang lasuk gadang kate di sana ya. Zzz, kecek atuk tu. Asuk tu. Wush, ya kan. Asuk putih ya. Malam buang kate takajik lah orang nombor 3 ko mencari asuk tu sana ya. Mencari asuk tu takajiknya. Kiro asuk tu berubah menjadi jin di sana. Yo kironyo nan di dalam botol tu jin nan tak kurang di sana ya. Konon jin tu tak kurang selama 500 tahun lamanya lah tak kurang di sana terdampar di pantai itu. Ya, jadi bagi nama saya jin ko na jin botol ya. Jadi jin botol ko lah diselamatkan oleh si kerapai. Dek meraso untuk mengucapkan terima kasih jin botol ko mengecek lah ke orang kasih kerapai ya sana ya. Tuan, terima kasih banyak Tuan kecek jin botol tadi. Sebagai rasa terima kasih ambo ke Tuan, ambo akan mengagih 3 permintaan Tuan. 3 permintaan Tuan akan ambo kabulkan kecek jin botol tadi di sana ya. Oh betul kecek si kerapai ya. Kok betul jadi malah keceknya ya. Tapi untuk kini alun-ado tak fikir dek ambo lah. Permintaan tu yo kecek si kerapai je. Tu. Jadilah Tuan nambah tunggu Tuan kecek si jin botol tadi di sana ya. Jadi berembuk lah orang batigo ku sana. Berembuk lainnya fikir kan ana rancak ka diminta. Sedangkan permintaan ada 3 kini ku Bana rancak keceknya. Bana kecek si kapunduang di sana. Kok minta kapa wa abanyo kecek si kapunduang meminta kapa. Kapunduang kecek si kapuyuk sana. Kok kapa na awak minta? Awak sendak pandai membawa kapa dah. Awak bertiga di siku. Nak ada seorang yang pandai dah. Awak terdampar bal awak ke membawa beko di malu ke sampai kecek si kapunduang. Cek si kapuyuk ke si kapunduang. Ia berfikir lah si kerapai ko nak berfikir. Jadilah nak dapatlah keputusan di sana waktu tu. Hari pertama, hari kedua balik kecek si kapunduang. Dah betul dah. Kau pandapek dia paling rancak. Wah minta kayu lah kecek si kapunduang. Ba kecek si kerapai meminta kayu. Aku nuwa kayu di siku sih. Jadi siku kau awak bertigonya sih. Kok kau mengalih? Dak awak jo, mama dia awak jo. Tu aku nu di kayu awak di siku awak bertiga kayu tu aku nu. Nak do manfaat kayu dalam kondisi modeko nak do guna kekayaan tu dak awak dah sih. Ya, bawa ke kayu, anan ka dibanggakan. Awak cuma bertiganya. Mama dia awak seorang, balanju awak seorang. Kok makan awak seorang, memasak awak seorang. Jadi ndak ada guna ratu tu di sana di saat tertentu tu ndak ada guna ratu, ndak ada nilainya dah ya. Jadi gitulah di sana ya. Oh yo nak kecek si kapunduang. Kok itu kayu awak siko sama jawab waktu ketek main-main itu. Main toto. Awak jadi supirnya, awak jadi penumpangnya, awak nama jalannya, awak kesaduanya kecek si kapunduang pulo di sana. Yo keceknya. Jadi akhirnya bentuklah keputusan waktu tu sana ya. Oh maksudnya ndak ada yang bisa nak do nang ka diminta tu ndak nampak dah. Jadi dibuatlah keputusan dek si kerapai tadi tu sana ya. Lah 3 hari waktu berjalan tu sana ya. Diambillah keputusan dek si kerapai nak kini betulah supaya awak adil. Kini permintaan ko kan ada 3 kini ko nan boleh awak minta tu ada 3. Jadi kita bagi salah ya keceknya. Jadilah awak bagi. Jadi dia ang cie kerapai kapunduang kapuyuk cie den cie. Di seorang awak meminta cie permintaan masing-masing ya kan. Jadilah kok betul yo jadilah. Jadi awak bisa memikirkan duit seorang-seorang kecek si
kapuyuk di sana ya. Ya, jadi kini itulah ya. Jadi dapatlah keputusan maka permintaan ko dibagi 3. Jadi masing-masing dapat si permintaannya sana ya. Jadi itulah keputusannya sana. Tapi dan tetap juga masing-masing orang ko tentu berfikir ya sana ya. Apa permintaan nan karanca nan kalama nan kamungkin. Nah ya sana ya berfikir-fikir lah nyo sana ya sebab ko permintaan ko cuma sekali seorang dapatnya ya. Salabih ndak do sekali seorang. Jadi nyo harus nyo pagunakan nyo manfaatkan baik-baiknya ya. Jadi nyo fikirkanlah permintaan ko anan permintaan tu ya. Adi hari babi wakatu babi di sana berfikir-fikirlah si karapai si kapunduang si kapuyuk ko ya sana ya memikirkan permintaannya masing-masing. Indak taraso di sana hari kun baganti paputa juga di sana ya. Lebih sehari 2 hari lah cukup hari ketiga di sana ya. Alunyo dapat de urang nombor 3 ko permintaan nan karanca tu di sana ya. Waktu tu sana tabayang lah dek si kapuyuk di sana, tabayang rumahnya dek inyo sana ya, tabayang di sana nyo dek inyo ya. Timbullah kerinduan yang sangat di sana ya, sebab bago waktu di sana ya. Nan si kapuyuk ko lah 6 bulan kiranya ndak pulang-pulang ke kampung di sana ya. Tambahnya kini tinggal terdampar di pulau. Mereka mungkin rasa pulang itu nantakana aja di sana ya lalamu bananya ndak pulang ya. Jadi pailahnya mandake kajin botol tadi ya sanaknya. Oh mengeceknya. Oi jin botol. Kecek si kapuyuk tadi sana. Ya tuan. Nabi tu dang lah. Ini kan kami mendapat 3 permintaan ko ha. Jadi dan permintaan ko kami bagi 3. Nah dan mendapat cie dan si kapunduang mendapat cie dan si karapai mendapat cie. Jadi kami dapat cie seorang. Nang kini ko aden meminta ya kecek si kapuyuk di sana ya. Apa tuan? Apa nang kan tuan minta tu pasti yang bo kabulkan. Kecek jin botol tadi. Jadi betul adang. Kini ko den taraga bana pulang kampung ko mah. Taraga den ke kampung den nantar den ke kampung kini ko juo kecek si kapuyuk di sana ya. Baiklah tuan, ya kecek si jin botol. Tutup mata tuan kecek si jin botol. Jadi tutup mata dek si kapuyuk. Klik. Hanya klik lan dek si jin botol. Sekali klik di sana nan si kapuyuk ko tiba di kampungnya sana ya mak tibolahnya di rumahnya di kampungnya. Sananglah hati si kapuyuk bersobok je keluarganya sana ya. Sanang-sanang lainnya bergembira lainnya. Nyubeklah alik di kampung tu sana ya. Alik selamat namanya. Alik selamat ko nyemotonglah potong kambing di sana ya lah. Potong kambing panggilan siap tu lah baralik lainnya ya sana ya. Alik selamat namanya. Ni babadik wak cerita kah si kapunduang jo si karapai yang masih tinggal di pulau tadi ya sana ya. Dia cari de si kapunduang di sana. Si karapai yolah pulang. Lah, nanyo pun alun dapat juga ide permintaan nang karanca tu alun dapat juga de inyo ledo. Rasanya nak mungkin tu yo. Tapi waktu tu sana takana lo de inyo nak ingin pulang. Kalau mulu nyo nak ingin pulang. Makonyo pun mandake lah inyo ka jin botol tadi ya sana ya. Mengecek lah kenyo ka jin botol tolong hantar den pulang dek. Itu permintaan den nyo kecek. Ndak ada permintaan lain doh. Kenduno ke keluarga tu lebih dari segala-galanya. Macamnya si kepunduang ko di sana ka jin botol. Dan keluarga ko lebih daripada orang lain, lebih daripada rato, lebih daripada saja. Itu nan keluarga tadi, rasa keluarga tadi saya nak kajin botol jadi tuan kalau begitu jadilah mang
keluarga tu adalah suatu yang lebih berharga dan lebih bernilai di dunia aku. Kecek si Jimbotol pulau sana yo. Baik tu pulau ambo lah 500 tahun lah mau nyoko apa pisah aja keluarga ambo yo. Nak ada rasul nan sapa dia ikut rasul doh kecek Jin Botol tu sana yo. Cukup pun mengakui bahwa keluarga ko lebih dari apa-apa saja yo ya. Keluarga ko indak perlu memandang kayu, indak perlu memandang miskin je bangsa, dan darah tu tetap satu di sana ya. Kalau lelaki bini awak bisa dipisah di sana, tapi bersaudara di sana indak bisa dipisahkan di sana ya. Bapun bana itu di sana, bakecek orang kok cabik-cabiknya cabik bulu ayam juo di sana ya. Dan cabiknya kabar satu juo, ba itu darah keluarga, darah bersaudara tu di sana ya. Itu nanti jadi pembicaraan de si Jin Botol tu nyetarangkan lah ya. Yo kecek si Kapunduang pulau ambo pun merasakan sepo itu ya. Kini kok dipunyo nah ratu dem banyak ndak ada ratu gunung tu ratu di Sikodoh senya. Ndak ada nanti lebih takana yaitu keluarga orang tua ambo di sana ambo kini kok kecek si Kapunduang pulau sana. Jadi begitulah tuan, kini kok piciang lama tuan. Nak panjang nak awak cerita do dan nanta tuan ke kampung tuan tu, ke rumah tuan tu, ke rampek orang gayak tuan kecek Jin Botol. Jadilah kerapai keceknya ya. Jadilah Jin Botol kecek Kapunduang tadi ya sana ya. Jadi piciang lama tuan tu kecek Jin Botol pulau menyuruh. Jadi ya. Jadilah sudah dipiciang matonya de si Kapunduang ya. Piciang matu di Kapunduang langsung Jin Botol ko mengecek klik langsung berubah di Kapunduang hilang tibolanyo di kampuangnya di sana ya. Jadi baliklah di Kapunduang ke kampungnya basobok lah nyo je keluarganya sana ya. Kadang latihnyo di sinan nyo masuk ya sana maraso mang nilai piti ya haratu di dunia ko ndak ada nilainya sonanya dah sana ya. Sinan orang ko mulai maraso babana raso kekeluargaan tu lebih dari atas segalanya sana ya. Basobok lah orang ko masalam-salaman baca itulah si Kapunduang tu bah kejadian-kejadian yang dialaminya sana ya. Tapi kita balik cerita balik sana ya. Kita balik ke Sikarapai ya. Nan Sikarapai ko tadi sana alun juo mandapek de dana sana ya. Alun juo dapek de nyo ide untuk mengpagunukan permintaan nan satu ko sana ya. Iko permintaan ko yo permintaan dan si ko sakali ko lo ado dapek de nyo aku nyo manfaatkanlah permintaan tu yo sana ya, manfaatkan semanfaatnya. Habis hari berganti hari di sana ya. Habislah hampirlah seminggu sabadah tu di sana sesudah si Kapunduang pai di sana ya. Seminggu sudah si Kapunduang pai di sana. Duduklah si Karapai ko seorang di bibir pantai tu ya, di bibir pantai duduk si Karapai tamanuang-manuangnya seorang di sana ya. Nantakana ada inyo di sana waktu tu di sana ya. Takanalah inyo si Kapuyuk jo si Kapunduang di sana. Takana ada inyo si Kapuyuk jo si Kapunduang ko. Dia asyik-asyik jo sana, asyik-asyik jo mapikir-pikir inyo di sana ya. Sinan takana si Kapuyuk jo si Kapunduang. Sedang waktu itu di sana ya timbullah rasa kangen di si Karapai ko sana, kangen nyo kakawan nyo ko sana. Begitu sana awak yo dek selama ko dek salapik sakatiduran di sana yo. Sahilia samudik sarangku sadayuang namo di sana ya. Bak kata orang bak cando lapek je daun di sana yo. Ko indak ada daun ndak ada lapek tu di sana. Mode itulah orang ko batigo di sana. Indak inyo serupa lapek je daun, lapek tamakan daun tabuang di sana. Ndak mode tu orang ko do inyo yo serupa itu. Serupa lapek je daun. Kalau ndak ada daun, ndak ada lapek di sana ya. Baik itulah orang ko batigo konco palangkin sangat akrab di sana ya. Jadi takanalah inyo kangen lah inyo waktu tu di sana ya. Sadang kangen tu di sana ya. Barancak ya taragak bana den mah kecek si
karapai seorang di sana yo. Nak tahu di sana kiranya jin botol ko ado di sampingnya waktu tu sana yo. Ya duduk hanya di sana ya di dekat si karapai itu. Yo taraga aden mah. Jo kawan yang kuah lalamu warna lo nyo. Kalau ndak ado lah nyo langsung sepi lah dunia ko. Keceknya polai dan tinggal di pulau ko seorang kini kecek. Jadi bagaimana tuan kecek jin botol ko pulau di sana? Mana rancak tuan, apa permintaan tuan tu cik, yang terakhir tu ke cik? Ini kan tinggal satu lagi permintaan tuan. Nak bitudang lah. Amun ada bah pikir-pikir mah ke cik jemboto tu. Nak ada nilai tu lebih elok dari nilai harato tu nak ada nampak dan tarasur dan jisiko tu. Dan tarasur dan tiko tu nilai persahabatan tu, persaudaraan tu, persahabatan tu lebih tinggi lo nilai kiro cik. Tidak saya nilai keluarga, nilai persahabatan tu lebih tinggi lo nilai tu. Kini betul dah lah dan taragak bana jo si karapai jo si kapunduang tu mah. Dan taragak bana jo si kapuyuk jo si kapunduang tu mah. Kini ko juo dah ang cik. Tolong antarnya kamari balik kecek si karapai tadi begitu taragaknya bah sobok jo kawannya ko sana ya. Tak sadarnya minta yang doh. Minta ke si kapunduang jo si kapuyuk balik ke situ balik. Jadilah tuan kecek jin botol. Klik kecek je botol di sana. Sekali klik tu nak tibalah orang baduo ko di sinan balik di sana ya. Bakumpul lah nyoba tigo balik di sinan ya sana ya. Tak kajuilah si karapai jo. Tak kajuilah si kapunduang jo si kapuyuk di sana kiranya lah tiba pulau di sinan di sana ya. Ya itulah sana. Bebas pujuo di sana. Itu perintah ya. Itu dan bisa permintaan dan diminta di si karapai ko sana yo tapaso lainnya batigo di sinan balik di sana tapaso inyo menunggu kapa nanti bu manupek pertolongan selanjutnya di sana yo. Jadi baitulah caritonya sana carito si karapai jojin boto yo sana yo. Hanya tu caritonya sana yo sekali lagi ambo mohon maaf di sana dan carito ko hanya ambuih yang kecil ambo tadi yo kamin galau. Dan kamin tu yo sana kaba minang galau ko garah lapau yo. Jadi sekali dia di sana ambo mohon maaf nan sagadang-gadangnya ko ado dan tersinggung dek naik nan tagi si dek turun. Tak lebih dan tak kurang ambo mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kamin galau. Salam.